Tipra Motha. BJP, CPM, tai Congress ni phainai takhuk tai bukhuk songno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bukhuk songno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra. Bubagra. Tipra Motha. Greater Tipra. Salema o Madhusora Salema RD block ni khama o kwlai, under o kwlaio. Oroni 73 de? Na, 73 se. 53 families, aroni 171 voters, 53 poribar, tai wngkha 171 voter. Borok Tipra Mothani naharmung, Tipra Mothani samung, Tripura o 19 dopha je Tiprasarok tongnairokni mwthangnani samungno naharwi, Bubagrani yaprino naharwi, twidulmanino naharwi, tini oro 21 tarik May 2022 oro kaisa joining program Madhuchhora o, o Madhuchhora o jotono borok phai oro manjak phaikha, joining khlaikha. O joining khlaimani bisingtwi chwng taibo je borok tabukbo CPM, Congress, BJP khlai tongkho, chini bororokni mwthangmanino borok tabukbo hakchalo tongwi naharwi se borok bwswk khlai man hin tongkho. Borokno jotono chwng kobogo, Bubagrani yak tolmani o, Tipra Mothani naharmungo, Bubagrani je yapri, o yapri semani o, teisa haino hai jotono chwng kobogo, phai manjak phaidi, tamo hwnwi ba chwng jotono thansa baksa khlaiwi chini dopha mwthangnani chwng choba khlainai, tai o choba kunu bishesh jatini birudde ya, dhormoni birudde ya, chwng Songbidan, Bharatni je Songbidan tongmani, omoni bisingtwi khlaiwi, gonotantrik andolonni bisingtwi khlaiwi, chini manthai mannani bagwi se Bubagra joto se chwng hamjaknai, chini Bubagra Pradyut Kishore Manikyani bisingtwi chwng jotono thansa baksa wngbaidi hinwi jotono no kobogwi tini borokni phai manjak khaimani, joining khaimani no chwng jotono Tipra Mothani wngwi i 171 voters no chwng yachak laikha. Hambai.